Bâh, MJ maèna Jinggo mènangka audio rental alias sound system tadi di atas panggung. Indah Family, kong-langkong èngghi ka'dinto karawitan sè sèyang arè samangkèn, èngghi ka'dinto diteruskan asarengngan Bunga Family si ghunang-ghunang alias sè mèyang nèka èngghi. Pon sè malemma sindhân cili' kora. Samangkèn nèka èterrossaghi bân sè mèyang asarengngan jhughân sè mossè' kora. Èngghi, jhân sè Arsono, sè Arsono napa bhâi ghi' bhuru lowar. Kong-langkong èngghi ka'dinto dâ' para seppo anom sè kaulâ molja'aghi, sè jhughân èngghi ka'dinto Bapa' Kalèbun Seppo, sè molja Bapa' Kiai Haji Umar, kong-langkong èngghi mènangka èngghi ka'dinto sè seppo asarengngan sè sabisan, jhughân anyo'ona sambhungan du'a kong-langkong malar moghâ karja tor hajatèpon Bapa' Kalèbun Ahmad Sanhaji mènangka sè anom mènangka è bâkto samangkèn tekka hajat, malar moghâ ta' mangghi alangan rintangan pan-ponapan kantos lastarè. Amin, Allahumma amin. Talangkong jhughân dâmma pèna'. Adâ' sè malemma èghibâ bân Makkir. Ta' langkong, Li. Ramli. Jhâ' dhulin kèya malemma sè la bâdâ dhiyâ tandhâ' sè parèngkes la sè. Rowa. Kong-langkong èngghi, nèka catatan keluarga sè malemma nèka ècapo' rèsè'. Nèka pon ta' kennèng bâca. Ta' langkong jhughân Hamli, Apel Tiro mènangka Suliman jhughân sadhâjâna Ka' Marku, mènangka èngghi nèka ngarep catatan keluarga. Kaator jhughân sè bâdâ è labâng èngghi ka'dinto. Acara è bâkto samangkèn, acara sè kapèng duwâ' tèngghi, èngghi ka'dinto malemma ampon èbukka' asarengngan tettep bhâdhân kaulâ Pangèran Bâtes. Èngghi ka'dinto sè alanjuttaghi polè. Anyo'ona sambhungan du'a jhughân kong-langkong ka sadhâjâna, sè bâdâ è labâng lakè' jhughân sè bâdâ è labâng binè' saè jhughân sè bâdâ è bâna terop ka sadhâjâna. Kong-langkong para seppo, para anom, lakè' binè' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' katèngghâlan jhughân mènangka ghuru bhâdhân kaulâ, sekaligus orèng seppo bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto Maksudiro mènangka ayana Heri, è ka'dissa' jhughân bâdâ neng è bâna terop. Sadhâjâ kamarghâ jhughân Tahir, sadhâjâna Maski, Selendang Wasiat, Sahrawan jhughân sadhâjâna, ghânèka Palongghu alias nèka sè dhâri juruwân dâjâ kompak pon ghânèka sè dhâri juruwân lao' ka tèmorra kompak, jhângkong padâ kompak nèka tang-bâtang padâ bâdâ. Saè jhughân è nalèka Persatuan wa' Mina Jingga, tantona Pak Apel Sudiro, Suliman, ta' katinggalan, wa' Tamlila bân Mas Dari Tola, ta' katinggalan. Raja Kak Makruni, Nyonya Makruni, Wak Rusdi bân Risma, Wani Rismawati, Darsono, Wak Asnatun, Arisanutun, pon padâ alo-olo. Wak Senari Mata Boy Tantona, Wak Sudiro, Wak Gagum Malik, Menaki Lambang, Wak Maski jhughân Pak Saleh, Kak Markula bân Satrono, tapè polè ra' bâdâ Misrune. Arisanutun pon padâ along-polong, along-polong. Wak Kak Kahar padâ narèma tamoy. Salèng sambung pandu'ana la-bhâlâ. Karajâna tor salamet. Pak Kalèbun San Haji Bu Kalèbun Rara. Tekka madâteng Bunga Family, Son Mina Jinggo, Andika TV. Pas syuting bân Ramayana sè ta' ro-nèro, tantona maksud Tirolis. Nèka nyo'on maaf sapora, ca'èpon sè malemma nèka badan kurang sehat, ya, alias kurang fit. Heeh. Tapè samangkèn nèka bâdâ è labâng, ngghi. Sarèna pon èghibber alias bendera ampon ngongol, ya, sè maski selendang wasiat iki. Anyo'ona sambhungan du'a jhughân dâ' para seppo, anom, baik lakè' jhughân binè', malar moghâ tettep jhâjhâ lancar, ta' maghi alangan rintangan pan-ponapan. Amin, Allahumma amin. Gebyar Sastana Budaya 2025 bersama Bunga Family di Istana Maina Jinggo. Jinggo. dua. Jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil-kerikil tajam berhamburan di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun rintangan-rintangan selalu ada, kami terus semakin melangkah dan berkarya bersama si Kunang-kunang Bunga Family. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan seringkali dan sekian lamanya, kami hidup dalam sangkar emas. Namun, di dalamnya penuh dengan penghinaan. Ketika terlepas terciptalah suasana yang sangat indah di atas panggung Indah Family dan didukung oleh sound system, itu dia AMJ Maina Jinggo. Dengan terdengarnya ketukan-ketukan gendang, bunyi gamelan yang mengalun syahdu, itu pertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh. Dan sesuatu yang dimulai dari dalam takkan pernah luntur, meskipun terkikis adanya waktu. Karena kali ini kami ditemani presiden-presiden cantik. Itu dia, Neng Uut sè Mosè Pulau Jawa. Dan bersama Ibu Pimpinan si Kunang-kunang Bunga Family, Neng Supriyatin Siniang, diundang langsung oleh Sohibul Hajat, Bapak Kades Han Haji, Ibu Kades Rara. Dan diabadikan oleh sorotan kamera, itu dia, Suhri Rolis Batu Putih, Pak Ronero Rawa. Kini kami kembali dengan langkah-langkah kaki kami yang penuh dengan keyakinan, dengan memikul harapan semoga Anda senang di saat kami datang, dan semoga Anda bahagia di saat kami bergoyang. Dan bergoyanglah bersama kami, karena bergoyang itu kebahagiaan yang tiada duanya. Yuk kita bergoyang bersama Pangeran Betes sè ta' marèpot. Selamat bergoyang. Hidup adalah perjalanan dan penuh perjuangan. Aku akan tetap bekerja keras, tak peduli dengan keadaan cuaca hujan atau panas. Karena ada hinaan pedas yang harus kubayar lunas. Omongan dari mulut orang-orang yang tidak berkelas. Dan aku yakin, aku bisa membuat hidupku yang lebih pantas karena dukungan para mitra. Kami ucapkan selamat melaksanakan di Bina Jinggo, Mas San Haji. Supriyatin Ratin. Tapè polè wa' Uut sè Mosè. Acabisè kalabân mèsem, abhâreng awa' Pangèran Betes, arowa Pangèran Betes. Andi' niyat pon tekka ongghu. Wa' sè seppo lè' tantona Pak Haji Umar. Tapè polè tantona Kanèyan pakalèbun sandhâdhi karè sataon. Arè samangkèn mon tekka ongghu persatuanna anèko ma' bina iko. Ma' apel Sudiro, akonawa bâdâ Suwiman. Sè molja kalèbun sadhâjâ, sanoto èpasennengngè. Gelar akarja niyat ampon ètokadhi. Gelar nangka sakanca bhunga pamili. Wa' bâdâ rohes lè', wa' narèma tamoy. Rowa imam lè', napè polè nyonya Yani, Ali Mustafa, rowa nyonya Aini, wa' Ratu ini, tantona nyonya Qurratul Aini. Duh, luar biasa, tèngghi. Dhika ta' nemmo panyellatan, ina' mana karjâna Pa' Kalèbun, jhuruwân lao' mènangka Bapa' Kalèbun Ahmad Sanhaji, mènangka è ka'dissa' sè nomer 2 alias sè saterrossèpon dhika tantoèpon sampè' ka dhâggi' malem. Lè' konè'è, Lè', sih. Langsung sè mossè', jin. Bâ'na ta' noro' ngonè'è? Engko' malem la marè, la. Dinè antos sadhiyâ, yâ. Jârèya ngala' kadâ'. Ngala' kadâ' engko' malem, Bing. Pa' Kalèbun Tambis malemma bâdâ neng è Sorbhâjâ. Bun Pa' Kalèbun Santoso, Pa'. Kong-langkong, ghi. Mènangka è ka'dissa' sè saterrossèpon sè bukka' dâri malem kantos sèyang arè samangkèn alias dhika acara Tari Tayub sè kapèng duwâ', tettep dikuasai asrèngan Bapa' Kalèbun Ahmad Sanhaji mènangka mastekana jhuruwân lao'. È nalèka è bâkto samangkèn, selendang kahormatan jhughân mènangka èkennèng koca'aghi selendang kasugihan dhika èpassra'aghi dâ' panjhennengngan. Kasugihan. Ma' oca' kasugihan, Ka'? Abâ, mon ta' parcajâ bâ'na entar ka Pa' Kalèbun, pènjhung bâgi, mon ta' ollè pèssè bâ'na dhâggi'. Soro tebbus. La rowa, insyaallah dhâddhi sogina can sè Mahruni, ta' ghi. La rowa. Kong-langkong, adhu. Ma' laèn bân sè malemma rèya. Sè malemma, bârâmma bâriyâ? Bu, sè malemma, sè malemma, enga' sapa? Soimah, sè satèya. Enga' Ratu Segara. Ratu Laut, ro. Iyâ, ta'. Oh. Nyi Roro Kidul. Walah, mènangka è ka'dinto. Heeh. Bâ kemma ma' ta' èghibâ bâ'na? Nyonyana Imam Saryoni. Ta' langkong. Jâ, jâ, jârèya, pas sengko'. Mara, mara. Bâ'na karè. Jâ, jâ, engko' mara. Ai, ma' ghi. Jâ, engko' noro'. Mon kadhibi'ân engko' tako' ka imam. Fitnah, fitnah nèko kowat, cè' cem-macem. Saryani jhughân ghi mènangka sè satarètan jhughân asarengngan, lho, jârèya tonton, Ut. Lah. Sanaos sakejjhâ' ghi' ka'dinto bhâdhi èpasenneng neng è labâng, sabâb nèka hajatèpon molaè langkong sabellunèpon, è bâkto sa'at samangkèn ampon tekka hajat dhing-gendhing Madhurâ, ghi' ka'dinto malèpor sadhâjâ para ajunan kong-langkong Bapa' Saiful Haya. Oh, iyâ, iyâ. Pajhâjhâr. Imam dâ' emma, i? Mam, dâ' emma imam ko'? Arèya, lho. Jhâ' pataporop, Mam, tekka' sataretanan. Mon taporop. Lho, rowa teppa'. Gendhing sè bhâdhi kaator ghi' ka'dinto. Talang Sapolo. Apana sakonè' ghâllu? Iyâ, talang saratos. Sè molja Pa' Kalèbun Sanajjeng. Sanonto kellar akarja, karja. Andi' niyat lè' padâ soka. Buka lambuna rawiyah. Bângèt bhungana, bhungana. Ki Umma nèko pon padâ bâdâ. Mokka' partama Ki Umma dâri èparèngan ajhâjhâ salamet, ta' iyâ, Lè'? Lancar, amin. Ki Umma sakalangkong paparèng ngator èhlasèpon du'aèpon. Bilâ Ka' Imam nèko sarèyana satarètan pon along-polong, polong. Arassa ca'na Pa' Kalèbun Santoso tanto arassa. Pa' Kalèbunna Sanajjeng, Pa' Kalèbunna Rawiyah, kellar akarja, makompol sadhâjâ bhâlâ. Yuk, ku parcaya. Kakancana padâ narèma tamoy, tamoy. Oh, oh, la, la. Èsaksè'è bân sadhâjâ parabun kalèbun. Kalèbun Sanajjeng. Èkèrèm bân sè seppo jârèya. Ajhâjhâr sanonto. Ghâruwa sambil berdoa. Sampèyan èpasennengngè, sennengngè. Bagus. Mèna' dhinggâlè nèka persatuanna. Jhughân sè molja Bu' Kalèbun Rawiyah. Tanto arassa. Arassa tantona, Lè', molaè malem malè èpajhâjhâ. Wa' sè seppo tantona Pak Haji Umar. Bilâ bâsa tarètan Sadhâjâ. Salameddhâ, sarta apangghiyâ langanna kalèbun. Iya. Saksi bagi tidak diperbaiki yang telah terjadi. Tangisan tidak mengembalikan yang telah pergi. Yang kau buat hanya senyuman. Dan senyumlah kedatangan para penari-penari cantik dari Bunga Family yang berjudul Ènggil Toron. Asik. Tetap di Istana Menak Jinggo bersama Raja Sehari Dua Malam. Mas San Haji Minangka, Mas Tekana Juruan Laut, sekaligus pimpinan Menak Jinggo Group. Iyâ, Lè'. Asik. Alon prabu. Wis tengah. Tinala. Mesem guyu. Graloso. Awè sore, awè sore. Asik. Ayo kali. Ojek. Aliwahe. Deni. Èso'-èso'. Si gunang-gunang, Dek. Atorè selamat datang juga gelandang senior minangka mantan, ghi. Mas Haji Samsul, si Joko Tole. Cik. Yuk, kanca, sè gembira. Sè gembira. Lèrap-lèrap banyune segara. Banyune segara, Pak Kalèbun Karin. Angliya numpak prau layar. Ing dina Minggu, cè' pariwisata. Alon praune wis nengah. Jahe. Piuk, piuk, banyu pinala. Banyu pinala. Jamu, jamu. Mèsem gaya. Graloso. Cek, cek. Ayo, wis sore. Kelapa. Tak kalèbun druwèn lawong. Faisal, Mas Rudi. Bâriyâ, Da'i. Bârâmma acangrep can sè Masna. Walah. Patennang can Masna. Du'a, berdoa. Marco. Asik. Begitulah reaksi-reaksi si kunang-kunang Bunda Family. Kadhuk bân Putra Durla ghânèka. Cak Lestari, akarjâ polè jân wi, dinana Lestari wi. Asik. Bersama si kunang-kunang. Walaupun masalahnya begini begitu, tetap maju akan berjuang di istana. Mainan Jigo. Aketè' bro, Laskar Kaca tapi di. Mama Bungalan, deh. Mon sè molja. Sè molja. Kalèbun sanhaji. Kalèbun sanhaji. Kalèbun roro. Rarale. Asik. Tantona sariyane. Sanonto padâ satarètan angabhunga. Asik. Èbhu kalèbun rara ghânèka pon semisal. Kalèbun rara. Iya. Sanonto pon ajhâr-jhâjhâr. Bân sariyane. Sariyane. Iya. Apolong bâdâ è panggung. Iya. Sè sapolong. Apolong pon padâ jembhâr. Padâ jembhâr. Alè bhâi, Dè'. Begitulah, begitulah hadirin Anda telah menyaksikan acara tari tradisional Madura yang dibawa langsung oleh si kunang-kunang Bunga. Bunga Family sengaja bergoyang senggol di hadapan semuanya. Itu dia, di atas panggung Indah Family, di kediaman Bapak Kades San Haji Juruan Lao, di Istana Mina Jinggo, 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 Jinggo. Mina Jinggo sè akarjâ dâri malem ka sèyang sampè' dhâggi' malem polè. Kalèbun San Haji Juruan Lao, èbhu kalèbun Rara nèko nyonyana. Lilo, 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 loli, loli. Èlonga sudi ètabâr 40. Ta' siul selmot juwâl kentha' ka marèngan, Bu'. Kalèbun sangon tombak rèk-lèrèk. Yo tolè toro'. Pangapora kaulâ. Tan-tarètan sadhâjâ, kakoranganna, kalebbiyânna kaulâ sapora'aghi, ter ta' dhâddhiyâ korang lebbina, ter dhâddhiyâ sampornana ramayana. Tos kantos kanca, Tulin Sanjaya. Yantosa iyambâ' è attas panggung Indah Family, Bunga Family, sè kunang-kunang najâgâna. Mèna' jingko nèko èssonna dhâddhi Rama, Ramayana Sudiro Listoto Putih. Itu dia bersama Tulin Sanjaya. Ongghâlin. Arèya la. Hah? Arèya. Dimma? Arèya. Di. Ma' pas ngètek ka sè dâri jhâbâ, nah. Ya, nganyarè. Hah? Nganyarè. Nganyarè. Sènga'an. Sènga'an. Bâdâ ma'a, bâ', ya. Bâ'na dâ' ma'a. Engko' mengnga' ka bâ'en, Lè'. Kenapa? Polana dâteng sè dâri jhâbâ mon ta' kèng-sakèng sabulân du kalè otabâna sakalèyan nèko, wah. Pas laju manyelpek ka èdina ano, ro. Iyâ. Bâ'na apa, Raja? Iyâ, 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 iyâ. Bo, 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 bo. Jhâ' anu. Bun. Sènga', Bun. Sè bâdâ ghili iyang acabbhur ka tasè', Bun. Pas sènga', Pon, malemma, Pon. Ma' acang rebbhâ cora'na, è. Sè bu kalèbun bhâi laèn. Apa remma, Bun? Sè malemma ta' amasang nga' rèya, nga' rèya, jâ. Satèya, iyâ. Bu jhâreng bâdâ sè dâri jhâbâ, Tako' kala saèng. Bânnè tako' kala saèng. Bârâmma, bârâmma, bârâmma. Artèna dâri malem pertama ka malem kedua, anu, ka arè kedua, sampè' malem terakhir, laèn polè dhâggi'. Oh, dhâggi' laèn polè. Laèn polè. Dhâddhi nonton nèko cara nèko, ta' ènggi. Pa' Kalèbun nèko la kadâ', malemma Bu' Kalèbun kadâ', sè nonton Pa' Kalèbun kadâ'. Artèna sè mokka' pertama acara siang, Anèka bâgiân lakè'. Kabâsana. Lakè', lakè'. Kabâsana lakè' sanonto. Mon binè' ghulâ bânnè ta' mau, bânnè ta' mau. Bârâmma? Artèna ngikuti sulakè'na. Oh. Ngikuti sulakè'. Bâdâ ca'-oca'an. Heeh, bârâmma? Mon sè lakè' mèkol, sè binè' ya nyo'on. Jârèya ca'na sapa bâ'na? Lambâ' kok kèdhing jârèya. La mè' ngel-ngellè' ra, nyo'on. Ca'-oca'an kok. Ca'-oca'an. Ta' langkong jhâ' cara jârèya, ra, ya. Apana jadi? Sè lakè' manjheng, sè binè' mara. Coba. Ada ca'-oca'an, Ca'-oca'an. Ca'-oca'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ada ca'-oca'an, Ca'-oca'an. Ca'-oca'an nèko èkolpat sampè' tello kalè ka dhâggi' malem, ta' anapè. Dâri malemma. Kèng sènga' matoro' areng, yâ, Bhing, yâ. Emma'an bâ'na mè' aghulur. Mè' aghulur bâdâ ghiliyang sanonto. Oh, mangkat malemma. Wah. Dâ', ghânèka jhârna' mon ghânèka. Sih. Èngaten, ta' sèttong, nah. Arowa, ta' osa bâdâ. Ara lè-kolè. Hah? Kakabbhi jâ'na. Mala jhughâ kakabbhi tangan, Dik. Kakabbhi, bolla. Sabâ' dinna' lu, ta' kakabbhi. Tul. Bukalèbun, kan? Bukalèbun ikut, ya. Iya. Malem menengngi adâ' jârèya. Entar, Ibu, nah. Ah, Bun. Lah, iyâ. Sè ngèkotem, kan. Suro. Lho. Bâdâ ca'-oca'an. Bârâmma polè ca'-oca'anna polè? Mon Pa' Kalèbun neng è bâbâ, Heeh. Bu Kalèbun neng è attas. Dâ' remma jârèya sè ngartèyana, Mir. Tabâlik jâ'na, iyâ. Ma' èberri' jârèya, Bun. Ca'na mènta sè mèra, bâ'na. Arowa, Wang. Bâdâ ca'-oca'an, Lè'. Bârâmma polè? Ca'na Pa' Kalèbun. Ngèrèng, nèko. Ngèrèng, yâ, to. Lah, roma teppa'. Ta' ghi, to? Heeh. Bagus. Bâdâ ca'-oca'an, Lè'. Ca'-oca'an apa polè? Ca'-oca'an satarètan. Oh, satarètan. Satarètan malemma. Noro' jârèya. Jhâ' ono. Iyâ, karè sè jhâbâ karè. Sè jhâbâ. Bârâmma, anona, yâ. Coba, coba sè jhâbâ. Coba, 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 coba. Ca'-oca'an sè jhâbâ dâri bârâ' ka tèmor. Kanja ghâllu, Ka'. Lah, iyâ. Kanja ghâllu, Ka'. Bânnè. Mara tarèma, engko' saksèna. Oh, cara jârèya. Alhamdulillah. Sè jhâbâ tao nèrèt kèya nèko, wi. Mandhâr ta' èrèdhâ ka tengnga ghir sèrèng, wi. Kadhu lima, ro. Dhu, ghânèko, Mam. Ghânèko dâri, ghânèko na'-kana' dhu lima nèko. Ngoca' narèng jhâbâ. Bârâmma can, Lè'? Mator nuwun. Ih, mator nuwun, dina berri'. Nyuwun sèwu. Apa jârèya artèna, bârâ? Cangkolang. Oh, nyuwun sèwu. Cangkolang. Heeh. Sè, Mbak, ta' nyuwun sèwu. Si. Engko' mon kasè dâri jhâbâ. Bâdâ bidhâna, dâ, yâ. Pangolok ghâring jhâbâ bâdâ bidhâna. Emma', nyuwun sèwu. Bânnè, bânnè nyuwun nyèyor, nyuwun sèwu. Oh, sèwu. Oh. Sèwu nyèyor. Mon anèka nyuwun sedoso. Sedoso, apa jârèya? 10. Oh. Beddhiyânna sedoso, rè ca'na engko' sedoso, Pa' Kalèbun Santoso, yâ, ko. Marèna 10. Oh, oh. Sedoso. Sedoso. Itu dia bersama sedoso. Dengan kulit-kulit marè. Tè iyâ marè, rowa. Ma' bâdâ tandhâna. Ma' kakabbhi bhâi, tè. Kakabbhi jâ' dhâddhi nonto malemma pon kakabbhi, pon. Kong-langkong nyon sèwu. Apa nyon sèwu? Mator nuwun. Ih. Jadi ya, kolè' tambâ ta' jârèya. Adèko, anèko ètambâi bân imam. Tambâi bân imam. Diko' dito. bersama Imam Sio. Imam, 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 hah? Maaf. Èsabâ' dâmma? Sabâ' ka dâlem. Yo, tako' kok. Ma' ngèkè' awas ya. Itu dia, bersama si Kunang-Kunang Bunga Family. Sampa' lomampa'èpon. Nyon sèwu. Nong. Ngakalonnang dilèkenna. Bârâmma? Terrossaghi. Paman nyaman sè nga' kala sè ka sè malemma bâ'ân. Bân sinden nangko' matoro'a. Heeh, bârâmma? È dinna' bâdâ kèya rowa sinden sè dâri Jhâbâ. Sia. Iyâ. Molaè ghellâ' malagghuwi sè masola, èkoyang. Nyuwun sèwu. Kalèbun Ruwiyah, jhughân Imam Nyonya Sariyani. Arè samangkèn Pak Kalèbun pon tekka ongghu, èkanèyat pon bilân mola. Sabâlâ pon karèbu. Ye, Mas Sanedi Buruan Lao. Pakalèbun San Aji Lè' tekka akarja. Napè polè Pakalèbun Ruwiyah sè molja. Eh, ca'bi, ca'bi, sing macaca tobi. Dâ' remma ma' ngacepek. Sè èkajhânjhi sampèyan pon padâ tekka. Sabâlâ akompol samporna. Pak Kalèbun Lao. Ghânèka Darsono Ro'-Kero' Dèmor ngèrèm pertama. Sè dâri Putra Sakèra Jengkong Lao, juruan ka tèmor. Imam Nyonya Saryani Kak Maski. Anèka pon ajhâr jhâjhâ. Bilâ Darsono laban Maski ghânèka ngèrèm pertama wa' Kak Mes. Napè polè Suhairi, Lè'? Aya Firdaus. Maski selendang wasiat. Bilâ Maski selendang wasiat. Tanto nalika sadari kalpo, nèko wirta buruwân lao. Adèko lè', dâri Putra Jurla padâ bâdâ, dâri Putra Sakèra padâ bâdâ, Kak Mes jhughân Suhairi pon padâ bâdâ, Pak Mesrono. Sè molja kalèbun sanajji. Bu' kalèbun rèrè. Duh, sè dâri Jhâbâ. Rèrè. Ghâruwa Wirta. Hadir Putra Jenang. Katowana Putra Jenang nèko aberri' 50.000 ka bulâ. Tantona Sarnoji ghânèko marè akarjâ. Jhughân Ka' Ali labân Aini, Ka' Aib labân Rawini, Ka' Sanwi. Dila Sahrawan jago jalan, akarjâ bân Cahaya Family. Sè satondhun è papan tengnga. Kèsa Habib Putra Sakera. Ayana Ajil ta' katinggalan. Ka' Arta, Ka' Sanuji. Sanonto pon along-polong, Lè'. Anèko pon padâ ngèrèm, emmang jhughân padâ ngèrèm. Anèko, Lè'. Duh, rèngkèlè iyang rè' bâdâ dhiyâ. Nèko Sarnoji Ka' Suro. 50.000 ècangreppon ka bulâ ghânèka. 50 pon ètarèma, pon ètarèma ollè. Sè Sahrawan ghânèka 50 kèya ka bulâ, pon. Salameddhâna karjâ èkowa. Nèko ayana Ratu bân ayana Ajil wa' Warsito padâ bâdâ. Salamet ghânèka padâ bâdâ. Sè dâri Serang Mona. Nèko Didi sè dâri Laskar Kaca Jaya. Suaka Putra Yurdan. Dila Warsito, Lè'. Anèko pon along-polong padâ ngèrèm. Rowa Olis, tantona pon ngèrèm jhughân. Olis, Olis. Nèko Suakana Putra Jurdai, anèko padâ apolong ka Nandi. Aduh, salam polong bân bulâ. Dila Holis pèssèna è Solor. Anèko Jurdai nèko sè èkoca' MC. Laskar Kaca. Padâ ongghâ Mukhlis. Suwaidi. Mina-mina jingga padâ ongghâ, ongghâ. Oh, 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 la, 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 la. Nèko Ion labân Amir Barokah. Wah. Iyâ, Bi. User alam padâ ngèrèm. Nèko Ka' Sanito polong bân bulâ saghânta. Dila Nahbi Nyonya Natun tantona wa' mèna jinggo. Wa' bâdâ Nahbi pèssèna è Solor Samsuro. Dila Sarnoji aberri' 50 taon. Joki Neson nèko. Rowa' Samsuro calon karjâ. Karjâ. Putra Jurlan nèko Amir Barokah. Tantona pon padâ ngèrèm. Dila Sahnito, Lè'. Ghânèka sè andi' lokasi. Èkadhibi'i laju salam-salam. Bilâ Ji Mas Noto, apa sponsor? Lokasi apa tuh tahu? Amir Barokah padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Bilâ Sujib nèko mèra' jinggo. Sujib. Ason mèra' jinggo tetep bâjâjâ. Apa sasanonto sè akarjâ? Ji Mas Noto, usaha alam. Kalèbunna salaji bhungana tadâ' padâ. Akarjâ ngangghuy asonna dhibi'-dhibi'. Nèko Didi pon padâ ngèrèm, ko. Mama Nano, bi' anèko pon padâ ngèrèm. Oh, Didi, asik. Mbak Novia, Tante Mbak Ida, Ruwa' Raya, sakalangkong pangèstona, èstona. Jhâlâna. Rowa' Didi pon marè aberri' 50 taon. Duh, mamana Ajil padâ ongghâ. Putrina Serang Modha. Putri-putrina Serang Modha, dila Serang Modha tantona Tulin Sanjaya. Napè polè rowa bâdâ nyonyana, yâ. Nèko Miss Ju. Napè polè Nyonya Malia Serang Modha. Dila Miss Ju nèko, Aya Mariani, dila Sene nèko. Dâri bârâ' nè. Ngèrèmma dâri bârâ' ollè ta' bentoran. Sè sènèpon ècellorraghi ko. Waduh, waduh. Tantona Nyonya Samsuro. Nyonyana Samsuro tanto padâ bâdâ. Nèko Sahmana. Sanonto pon bâdâ è panggung. Dila Sahmana nèko pon ngèrèm. Èsolor pèssèna, èsolor. Anèko Nyonya Ma'wani bân Nyonya Elia. Amer barokah. Bilâ Ka'bah Runi, anèko padâ apolong-polong sujud. Sè èkoca' Sahma anèko pon èsolor Nyonya Asnitun, Pak Asnatun. Nyonya Asnatun. Putra Sagara. Apolong ghânèko. Nèko Ka'bah Runi, polong bân bulâ. Sè didi' èngèt bân bulâ Nyonya Aini. Dila didi' nèko pèssè èkeddhân. Sè sujud jhughân èkeddhân pon èparèngaghi. Aduh. Aduh, aduh, arowa jhughân Mbak Elia, Mbak Isnawati. Usari. Mbak Lilis labân Latifah. Latifah. 1000 pèssè, 1000, sè 2000 andi' Elia, 3000 tanto èsolor ka 10. 50 pon marè èbâghi bulâ Elia. Parcajâ dhâddhi arowa salamet, amin. Anèko Nyonya Musriani. Bahrune. Labân Mbak Karimah. Mbak Mahwani labân jhughân. Sè jhâu sè semma' ca-kanca jhughân padâ hadir. Èstowaghi Nèng Sari Mawar Mèra Mawar Putih. Asik, asik. Iyâ, Lè'. Pak Apel Matwi. Rowa tola' padâ ngèrèng. Engko' ambi jhughân. Napè polè. Engko' Apel Matwi. Papina Ratu rowa, Papina Ratu. Mas Dari tola' Sastria. Pabânnya' bun-bun. Ca-kancana anèko padâ ongghâ. Mon anèko, Lè'. Rowa Suti, Lè'. Nyonya-Tonia labân Mas Dari. Nyonyana Mas sakalangkong tèngghi, kong-langkong ghi nyo'on maaf sapora, bânnè kèng karana ta' ngèstowaghi jhughân kong-langkong sadhâjâ para penyawer-penyawer sadhâjâ jhughân è nalèka bâtes ghâllu to. Duh, jhâ'. Aro. Sakalangkong mon kantos tadâ'na sè ngèrèm bâjâna, ta' kèra tadâ'-tadâ', tan. Heeh, tolos tamoy ghânèka ghulâ ta' ngallè, sanonto karjâ ghi' pa'-empa' ghi' nan. Dhâddhi ghi nyo'on sapora sakalangkong dhâbuèpon Pa' Kalèbun, saè jhughân Mas Imam ghi ka sadhâjâna nèka ampon sadhâjâ ngèstowaghi. Malar moghâ dhâddhiyâ nambâi amal ibâdâèpon, kong-langkong dhâddhiyâ nambâi rajâna. Amin, Allahumma amin. Kong-langkong è nalèka è bâkto samangkèn acara bhâdhi èlanjut jhughân dâ' acara tari tayub. Sè dhâteng, nyo'on maaf sapora jhughân ka sadhâjâ ta' bisa nyambut satu per satu. È nalèka è deretan nomer sèttong, tantoèpon. Yuk, èngghi toronnè. Bunga Family jhughân asarengnga kawan-kawanèpon, èngghi toron. Sapanèng. Iyâ, jadi lagi. Jhughân saporana ghi, kalangkong jhughân Janur Kuning, sami-sami alongghu asarengngan jhughân Laskar Kaca Jaya, ka sadhâjâna jhughân Putra Jurla, Putra Sakera, Setia Hati, jhughân ka sadhâjâna nyo'on maaf sapora ta' bisa nyambut satu per satu. È nalèka è bâkto samangkèn asarengngan Putra Jurla jhughân ta' katinggalan Gempar Jaya, Taman Indah jhughân alongghu sadhâjâna Joker. Saudara Mas Laton to'èpon jhughân ka sadhâjâna. Nyo'on maaf sapora ghi. È nalèka è bâkto samangkèn Buser Alam ka sadhâjâna. Longghu Laris, Longghu Laris, asarengngan kawan-kawan è dunia. Longghu Laris Rusdi jhughân ghi. Mènangka bhântè onèt. Sadhâjâ. Sapora, sè bânnya' sapora, yâ. Heeh. Irfan atoraghi selamat datang. Gusti Putra Malaysia, Longghu Laris. Kong-langkong pangapora, è nalèka è bâkto dâmma Jahuri. Jahuri dhika dimma kennengnganna? Oh, dissa'. Bânnè ma' campur-campur ka dhi bârâ', Mas. Jhâ' rèng kè buwâna sambi ta' èlang-lang. Heeh. Kong-langkong ghi, Putra Jurdai. È nalèka saudara Suweka jhughân. Paman. Èngghi, Jung. Engko' kerrong ka raddhinna, Paman. Abit ta' èmolè'è engko', Paman, ka raddhinna, Paman. Cè, jhâ' ngoca' Paman. Apa, Mbah? Ngoca' Mbah. Arèya carèta. Bârâmma? Carèta, carèta. Èngghi, Jung. Raddhin Yono tanto natos-antosan, Jung. Mara engko' aterraghi ka raddhinna, Paman. Ngèrèng, Jung, areng Ka' Mas Yono rèng sè ghântheng. Aghellâ', Ka' Mas. Cè' kerrongnga è dâlem ka salèrana panjhennengngan, Ka' Mas. Mangkana calon-calon ghânèka èsemma'è, ghânèka bân sè dâri Jhâbâ, pon. Ujâuwân dâri Jhâbâ. Lona. Kak Mas. Dhu jhâ' pèra' kala mosè parlona. Mosè. Kak Mas Yono. Bilâ Yono akarjâ bulân 7 tangghâl 9. Ghânèka dhungan karjâna tembhâng. Dâri Jhâbâ ka Madhurâ, nompa' mobil tantona abit. Suwakata bulân 9. Karè èmanèkaghi la sayang, karè nèser jhâ' nyambi bi' Kak Mas. Aro Atoy, tangghâl 25 bulân 8 karjâna. Toroti ngèrèng, toroti dâri Jhâbâ, tantona jhâu Kak Mas. Tangghâl 9 bulân 7 ghânèka andi' Yono. Bilâ Yono, Gustiani, la iyâ. Ngèrèng ka ka'anto, Jeng. Akalambi panjhennengngan asongko. Asarong mèra ghânèka, Jeng. Jhârâ' patot angghuyâna sè akennala sè Jhâbâ acora' tako'. Mon bâdâ sè andi' sè Jhâbâ ta' la'-nyala'a. Jhâ' jârèya, rè. Mon bâdâ sè andi' sè Jhâbâ ta' la'-nyala'a. Sè ghântong. Rowa Yono akarjâ tangghâl 9 bulân 7. Najâghâna lè' atanya dhibi'. Bâlânjhâna. Atanya Kaka Aksan padâ. 1000 pon ètarèma Kak Mas. Bilâ tola adi' ghânèka katowana. Putra Jurlade. Karè nèser cè' èmana, kadhika cè' èmana. Ya, he. Cè' èmana. Akalambi panjhennengngan patè, asongko' bârna sè jhâlâng karè ajhânjhi madhâdhântè, kaulâ pangghun senneng-senneng. Bulân 7 wa' tangghâl 9, rowa Yono tantona sè akarjâ. Atas nama Putra Jurada Persatuan. Jingga sasarengan èatorana lombu-lombu. Ngatorana. Sè suwaka bulân 9, sè Atoy bulân 8, sè Yono bulân 7, najâghâna lagi dhibi'. Sè suwaka bulân 9, tantona ghânèka padâ Putra Jurdai umum. Ngampong lèbât, Putra Sakera. Putra tunggal padâ bâdâ sè mancèlat bâdâ, iyâ. Arowa. Oh, oh, oh. Anèko bâdâ kaori. Bilâ sè katembhâng tantona mapolè tèngka pakalèbunna sanajji. Putra Jurdai sanonto pon padâ dâteng-dâteng. Tambâ. Promo nè, Bu, nè. Wa' bâdâ Ustad Buani. Ghânèka. Putra Jurdai, Putra Sakera, dhungana padâ ngèrèma. Arowa tantona pon padâ bâdâ. Sahono. Putra Jurdai, wa' setia ati bâdâ sujârè nolèn. padâ apolong, rowa tola' ditembhâng padâ bâdâ-bâdâ. Rowa Yunus sè akarajâ, Uut, bulân 7 rowa tangghâl 9, anèko tangghâl 9, 9. Sè Laskar Kaca ghânèka pon ètokobi. Ki Surahwi. Terros. Bulân 7 tangghâl 9. Tangghâl 9 Lin Yono, bulân 7. Kak Yono akarjâ. Nah, jâgâ tanya'aghi dhibi'. Nèko èkoca'an dina dhibi'. Sanoto ma' pèssèna èsolor Yono. Rowa iyâ jhughân padâ bâdâ. Kak Hori.